আজি laga ami khan bra Saturday morning 11 baji di do ami khan mutual fund la kotha korina ai ase aru itu series se hi aji la topic moi ani ase solution oriented retirement mutual fund. Yes, kun kun bar jani na thagi she ya jani na thaga nai that mutual fund se bi retirement fund karne itu laga solution কাৰণে কোনবালা ৰিটায়াৰমেণ্ট ফাণ্ড কৰিব কতে কৰিব ইটো কাৰণে সলিউশন আনিছে ইটো মিউচুৱেল ফাণ্ড লা কোম্পানীজ খান পৰা ৰিটায়াৰমেণ্ট মিউচুৱেল ফাণ্ড তো ইটো লগা আজি কথা কৰিব মইলা নামটো শীতল গুৰুং আছে ডেট ফ্ৰী এক্সপাৰ্ট এট Women on Wealth আৰু Women on Wealth platform to আমি han maiki khan la community ase আৰু ইয়াতে আমি maiki han ke financial education di আমি financial advice ni de financial education digina kiniga maiki han bar nijor laga knowledge build koribo number 1 আৰু ইটো knowledge to nijor laga personal financial life te apply koribo আৰু তাতে bar nijor bra confident investment decisions আৰু কনফিডেন্টলি নিজৰ লগা পইচা মেনেজ কৰিব ইটো কাৰণে আমি খান বাৰ নলেজ দিয়ে তো ইয়াতে আপুনি এডভাইস বিচাৰি কিনে আহিছে গলে তো ইটো তো নাপাব ফৰ এক্সাম্পল আজি কোনৱালা মিউচুৱেল ফাণ্ডে কৰিব ইনিগা তো আমি খান পৰা এডভাইস নিদিব বাট ইয়েস কিনিগা মিউচুৱেল ফাণ্ড লা ষ্টাডি কৰিব কিনিগা আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং বঢ়াব কিনিগা এইটো মিউচুৱেল ফাণ্ডছ খান পিক কৰিব নিজৰ লগা ইনভেষ্টমেন্ট গোলছ কাৰণে পাৰ্সোনাল ফাইনান্সিয়াল গোলছ কাৰণে ইটোতে কথা কৰিব so let's begin ajila topic to ase solution oriented so two types of solution oriented te bi duita mutual fund categories ase of course mutual funds te ami khan bra overnight para loigina long term karne investment mutual fund to ami ba bisaribol parbo but one solution oriented te duita type ase children's fund laga moi ba last week kotha korise আৰু আজি লাগাতো আছে আমি খান retirement mutual fund la kotha korbo okay now what is a retirement fund to usually আমি খান মানুহান কিতিয়া retire korbo pension hobo itu pichide income বন হৈ যাব retirement hoisu gule income বন হৈ যাব itu karne itu laga pichide bi আমি খান bachigina ase gule do আমি খান পইচা তো লাগিব তো ইটো কাৰণে আমি এনবাৰ ৰিটায়াৰমেন্ট ফাণ্ড দে পইচা ঢালি নাও ইউজুৱেলি ইটো ৰিটায়াৰমেন্ট ফাণ্ড লা টাইপস খান তো গভৰ্নমেন্ট লাগাবি আছে ফৰ এক্সাম্পল পাব্লিক প্ৰভিডেন্ট ফাণ্ড তো লং টাৰ্ম ফাণ্ড আছে ইটো 15 ইয়াৰ্স লগা ইনভেষ্টমেন্ট থাকে তো ইটো বি মানুহখান বা বেছিৱালা মানুহখান বা ৰিটায়াৰমেন্ট কাৰণে ভাবি না বি ইনভেষ্টমেন্টছ খান কৰে similarly NPS ase itu labi olop comparison koribo that okay solution oriented retirement fund aru NPS loishikuli ki farak ase kunwala better ase itu questions khana definitely moi kitia itu laga study kori thakise itu product sai thakise moila mondi to itu questions thakise to itu ki bhal ase itu easy ase kunwala better ase because I know that manuhan bishi ba PPF commonly kore aru ajikali manuhan bishi ba NPS bi kore ase so now let's dive deeper purpose of mutual retirement fund la purpose ase steady source of income dibole jitia income bond hobo itu pichide to in some way ami han ba aji কি ইনভেষ্টমেন্টস কৰিলে আছে পইচা অলপ আলাক ৰাখিব সেভ কৰিব ইনভেষ্ট কৰিব আৰু পিছদি আমি বাইটো ৰিটাৰ্ণ তো বিকজ লাইফ লগা নেসেসিটিজ তো কন্টিনিউ থাকিব আমি কাম কৰা বন হৈছ বুলিবি ওকে some basics ইটো মিউচুৱেল ফাণ্ড আছে ইটো ইয়াদ ৰাখিব লাগে তো ইটোলা similarly মই বাইতে দেখিছে that retirement fund bi tahan equity te bi dhale debt te bi dhale now when I say equity debt equity matlab itu stock market related investments khan ase to equity type of fund hoile gule olop high risk thakibo hoile bi high risk kile because itu olop upor nichi bishi hoy fluctuations bishi hoy itu karne to amen ba absolutely guarantee korle na pare that itu return pabo to itu karne ami jani to up and down hoy thaki to olop hoy lage that okay paisa to down aisugule ki hobo so hence high risk because of high volatility to upor nichi jai da volatility ase to graph jane shina নহলে বি ৰিটায়াৰমেন্ট ফাণ্ড বি ডেট টাইপ অফ ফাণ্ড বি আছে তো ইটো লাবি মই বা
পিছে দি অলপ ইনফরমেশনটো দিব তো মই এবাৰ চাহ টাইম দি itu simply jaiga na ekta retirement fund noi itu dibi ami khan olop knowledge itu especially to words khan amen ba buji shikule do apni han garne retirement fund pick koru bole apni khan kinia type la investor ase itu hisab te pick kolo olop easy hui jabo okay then next is taxability itu কোনোবা পৰা পেনশন ফান্ড ইনভেস্ট কৰিলে মন আছে or retirement fund ইনভেস্ট কৰিলে মন আছে গলে usually itu tax exemption pabo itu de means ami han bra in case retirement fund mutual fund hik ta loishi gole bi itu pra bi aman ke tax saving de modot kore generally advice ase that ami han financial security build koran de retirement fund to joldi shuru korbol lage to itu nishina investments retirement bhabi na investments kore ase gole itu tax saving category de bi ahibo but itu la section to alag thake I mean you know 80C ta section ase itu most investments itu di kura do tax saving ase but itu to alag section ekta de ai 80CCC itu man confuse hobole kam nai but just remember that investment ami han bra retirement karne kore ase gole do itu bhi tax saving di jabo similarly itu retirement fund lagase to itu bhi tax saving category de ahe but itu আৰু দুসৰা খান সব টোটাল কৰনা আমি হান ট্যাক্স সেভিং के बादे 1.5 লাখ তো লিমিট একটা আছে তো ইটো ইমান হি থাকিব সো 80C দে কৰিবি 80CC দে ইটো ৰিটায়াৰমেন্ট ফান্ড দে কৰিবি টোটাল 1.5 লাখ এক্সাম্পট হয় তো ইটো আছে বাট ইটো ফান্ড দে কৰিছ গলিবি ট্যাক্স এক্সাম্পশন তো পাবো তো কি রিসিটস খান আপনি আন পেমেন্টস খান লা কৰি তো সেভ কোনা ৰাখিবি প্রুফ দিবি তো আপনি আন ট্যাক্স লায়াবিলিটি দো ট্যাক্স তো কম দি পে কৰিবি লাগা ওলাবো okay then itu laga lock in period bhi ase I mean by invest kita long term khan kore or especially tax saving thaki sigule do itu de lock in the usually thake to itu garne retirement funds khan di bi usually 5 year laga lock in ase to I mean by ki paisa pay kore ase itu 5 years tak to ami anba lobole ulabole na paribo and that's a good thing because ami khan bra itu ini agona hi encouragement die that ami khan bra ki paisa invest kore ase itu do long term tak chule na jabole karne to encouragement die ami khan itu paisa ula allow korish boli to bishi manu khan again beach te paisa ula lagabe hoi jabo so that's why it's a good thing that lock in ase 5 years laga lock in ase but ami khan investors khan ba itu awareness se thakibole lagi that paisa dalile 5 years tak to ulaul na parbo but anyway kite ami khan retirement fund bhabe long term bhabi bi 60 years tak to whatever you a 60 years tak to ami anulabo inio gona bhabana rakhi nahi investment to koribole lage okay now some of the questions moi personally bi thagise that okay solution oriented moi ba kile lobo moi direct equity funds te korile bhal nohoy itu ekta question thagise usually direct equity funds mutual fund de ekta category ase equity mutual funds to itu high exposure thake stock market related investments itu de investment large portion ta de kore to itu high risk high return type laga fund thake to itu korile itu ভাল আছে generally long term karne অলপ high risk ase kolibi but ami gan iman lamba time 2 saal 15 saal 20 years tak 30 years maybe invest korbo to itu overall itu balance out hoi jabo to itu maybe personally retirement fund choose nokori na moi equity fund choose korbo retirement beshi dur ase koshi bole moi aro অলপ risk utha type laga manu ase gole moi equity wala lobo personally my retirement fund inigate maybe na jabo next is but having said that moi right there screen this share grobo that retirement fund tv now let me share the screen retirement fund tv mutual fund tv alag alag categories ase okay so now let's look at this itu ekta moi do recommendation dia no hoy it's just an example to moi ite grow laga website te ase to hdfc
just look at it, very interesting. HDFC Retirement Savings Fund clearly itu retirement karne ase, goal oriented. So itu solution to ki ase retirement karne. Savings fund, hybrid debt plan direct growth. Okay, তো itu সব আপনি মোলা ভিডিও চাই আছে বলে এতিয়া এইটো words অলপ বুজা হৈ যাব আপনি না। তো এইটো HDFC লাগা ৰিটায়াৰমেণ্ট ছেভিংছ ফাণ্ড আছে। হাইব্ৰিড মতলব এইটো ইকুইটি ডেট লাগা মিক্স আছে। डेट हाइब्रिड मतलब इतो मिक्स আছে डेट मतलब इतो लो रिस्क टाइप ऑफ আছে तो एक्सपेक्ट लोअर रिटर्न डायरेक्ट मतलब আমি খান পৰা ইনভেস্টার্স পৰা ডাইরেক্ট চুজ করনা ম্যানেজ করব ইতো ফান্ড তে তো আমি খান লা বেশি वाला পয়সা তো ইনভেস্ট হবো সো এক্সপেক্ট স্লাইটলি বেটার রিটার্ন ডাইরেক্ট রেগুলার আছে কইলে আমি খান ভায়া সামবডি যাব আমি খান নলেজ নাই গলে রেগুলার वाला ইউজ করব বাট ইতো দি আমি খান লা ইনভেস্টমেন্ট বা পয়সা অলপ কাটিব বিকজ তাহান অফ কোর্স তাহান লা ফি তো লব রাইট গ্রোথ জাস্ট মিন্স দ্যাট কি ইতো মই 10-20 ইয়ার্স কি ইনভেস্টমেন্ট করি থাকিব इतो रिटर्न खान बीच बीच दे किबा बोनस खान डिविडेंड्स खान की आइसु गुले इतो वापस रीइन्वेस्ट हुई থাকিবो इतो होइसु गुले इन्वेस्ट रीइन्वेस्ट हुई থাকিলে तो पैसा तो बेसी वाला ग्रो होबो कंपाउंड बेसी वाला होबो कैपिटल भी इंक्रीज होबो तो इतो আছে now you can see this is solution oriented retirement karne moderately high risk because ito hybrid ase and 5 years lock in ito laga 3 years laga annualized returns aishu gule 10.64% okay 3 साल लगा सायासी दो 3 साल लगा दे on an average एक साल दे 10.64% return दिशे remember इतो debt plan असे now I will show you something else which is very interesting इतो बाकी fund la details खान यते आहे now other plans in the same fund let's see. This is HDFC Retirement Savings Fund Equity Plan Direct Growth. Okay, let's see. Okay, now HDFC laga hi ase Retirement Savings Fund again, which means it's a solution-oriented fund ase. Moi olop screen to increase koribo. Solution-oriented fund ase retirement kila solution ase retirement laga solution dikhaya ase today. Okay, then. Very high risk kile mane to equity plan ase equity to itu pra investment to bishi wala equity te kore ase direct matlab ami han nijor pra decision making te involve ase to itu ami han la paisa bishi wala to invest hobo and growth again whatever in returns I generate beach te itu sob reinvest hoi thakibo ito laga 3 years 3 साल laga saishu gule per year de 22.39% nishina return dishi itu fund para khali 3 साल laga saishu gule I think niche di jaishu gule dusra bhi dikhabo okay so now you can see that debt versus equity ito lagi to me par debt laga dikhaise similar fund but tade 10% nishina ito la return almost double why kile mane to equity plan ase of course itu return to fix nohoy kile man to market linked ase itu bi amen ba yad rakhibole lage fix nohoy itu fluctuate hoi thake but currently 22.39% itu ba 3 years they per year 22.39 average return dishe remember 5 years lock in so now when we look at this moi baru yate general of in depth sadam die although it is solution oriented retirement fund ase okay but it is very close to I feel that equity funds can they competitive ase itu la exposure saishu gule to khali itu ita moi ki saise versus equity funds saishu gule iman difference nai nishina composition debi okay so that's what I think holibi retirement fund koishugule let me stop sharing but retirement fund koishugule it's just easy ami han iman bishi mutual funds te I think itu ekta product inika aise that moi ba eku na jane shugule bi moi walk in korna moi retirement karne moila goal to retirement ase itu karne moi investment shuru korule mon ase gole this is easy
सुगुपोन गर्न बि इतु दिसि गुले आरो अपनी हान बा मुला वीडियोस कान सायस गुले ओलोप टर्म्स खान बुझि किना आहि आसे गुले तो इतु बेसिक अपनी हान pra understand करले पारे इतु नाम pra ही for example यति HDFC has done pretty good job name pra ही आमी हान बा जानि अच्छा इतु किनिगा टाइप लगा आसे आमी हान in depth सबले ना पारे गोशि गुले बि so ik मुई knowledge नाइ गुले I walk in I say मुला goal to retirement कारणे save and invest करले मन आसे तो की आसे তাহান বাড়িতে দিব মই বেসিক একটু রিড করলে পারছি বলে মই সাইন আপ করব মই ইনভেস্টিং শুরু করব এসআইপি করব it's easy but all of knowledge আছে বলে তো মই ইকুইটি আৰু ইটো বি compare কৰিব that's another thing I'll do plus now another question is itu versus solution oriented retirement versus NPS example now NPS laga average again NPS long term ase আমি retirement 60 years tak to আমি invest kori na thaki boli lage itu time dibi আমি 100% paisa ulawle na pare because itu pension plan ase to itu paisa ami anbra ekta certain percentage ulawle pare but 60% 40% itu tahan bra pension diboli rakhibo so many terms and conditions and NPS they on an average or NPS bhi ami hamra nijo bar decide korule para hol lagi that moi kiman percent equity exposure lobo to edu sob nitty gritties bujibule lagi ami bara to iku na jani gule bishi knowledge nai koishi gule again how will you do it right to edu be automatic modes khan ase but not getting into that but returns ekla saishi gule to NPS versus a solution oriented equity retirement fund Kushiguledo, NPS say on an average about 10% return. তো এইটো সব চাইছি বোলে অলপ ৰিস্ক উঠা টাইপ লা মানুহ আছে আৰু অলপ নলেজ বিল্ড কৰিছে আমেন বা কৈছে বোলে আমেন নিজৰ লগা ইনভেষ্টমেণ্ট চইচেছ ষ্ট্ৰংলি ল'বলৈ পাৰিব আৰু বেটাৰ ৰিটাৰ্ণছ আই মিন ছেম টাইম এক্সপ'জাৰ টু ছেম টাইম আই মিন এতিয়া ইনভেষ্ট কৰিছোঁ বোলে নেক্সট 15 years তাক কৰিছোঁ বোলে ভাল ৰিটাৰ্ণৱালা দে অলপ নলেজ বিল্ড কৰি নহ'লে বি ভাল ৰিটাৰ্ণ वाला दे थाले शुक्रिया तो एफर्ट तो इमान ही लगे मैं कमा बोले तो इमान ऐसे और तो पैसा थाले से तो सेम ड्यूरेशन वेट कर ले बोले भी अल्टीमेटली इतो रिटर्न्स तो हमें भाल पाला पाबो सो आई थिंक दिस इज गुड আমি হান নলেজ বেশি নাই গলে সিম্পলি গো রিটায়ারমেন্ট মিউচুয়াল ফান্ড আর রিস্ক অলপ উঠাবলে পাৰিছো গলে রিটায়ারমেন্ট মিউচুয়াল ফান্ড দিবি ইকুইটি वाला সিলেক্ট করলে পারবো अपनी रिस्क लो बोला otherwise debt wala dibo tahan bra otherwise balance kuna hybrid wala so many options are there just that knowledge olo build kurna mula videos sabole ai thakibi to olo understanding build kurna then right product choose korlo parbo nijo karne so that's the thing but interesting product nonetheless itu solution or retirement mutual fund I think it's a helpful product. So aji mula conversation di moi itu hi anina dagishi. So thank you so much kun kun itu sai share the video or the topic. Phala gishi gule share kuribi apnian Nagaland la friends khan logot family members khan logot tahan ki bi information dibi that iniga type laga fund bi ase di ar jagan hoti bole parbo. Internet ti bi sabole parbo retirement mutual fund thalishi gule. So thank you so much aro यति आइ थके भी women on wealth temen maiki hanke financial education die financial advice ni de so that maiki han bar nijor knowledge first build knowledge education lobo knowledge build korbo confidently paisa manage korbo aro investment decisions nijor bar lobole parbo iniga type la so thank you so much aro apni hanke moi aro lok pai thakibo take care have a blessed weekend everybody bye bye